Televidentenan, felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser inmenso pa nos por ta ei atrobe huntu ku bosnan. Abriendo un siman awe riba djarason, despues ku nos a disfrutá di un grandioso temporada di karnaval, un grandioso temporada di tumba ku tur su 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 ya diskrepansianan di pensamentu den algun sentido. Mi ta kere ku nos tin ku tira un bista realmente i evaluá tur e stakeholdersnan ku tin di haber ku nos karnaval, ku nos tumba, mester di un revishon. Un revishon no paso e tabata malu, no paso e tabata bon, tantu karnaval komo tumba tin kos di drecha, kos kaminda no ta gobièrnu, no ta un organisashon, ta kada un di esnan ku ta partisipá. Mester aportá si nos ke tin tanto Festival di Tumba komo Karnaval na bida. Karnaval ta un di nos ingredientenan mas importante di nos kultura. Karnaval ta un piesa fundamental pa nos turismo, pero Karnaval su esensia ta un un temporada di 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 regosiho, pa mi usa un palabra na spañó, e ta un temporada di alegria, di disfrute, kaminda hopi hende ta warda e momento yega ku ku entusiasmo for di henter aña, pero shonan mundu ta kambiando, mi no ke bolbe papia riba e mesun kos tur dia, pero nos tur a ripará kon mundu ta kambiando i Kòrsou no ta un eksepshon. Anto den tur e kambionan ei nos no ke mira un karnaval pa bringa, nos no ke mira un karnaval tur aña mi ta kere ku for di prome dia ku ta tin karnaval un kos por a sali fui man aya banda kinan un hende a pusha e otro a grita un ku a a un pushamentu pero e asuntu i nos konosé kapitulonan tristu di nos karnaval sigur pero e ku no por bira un un kos normal ku tin tantu insidente ku tin tantu kos i ya ku nos tin ku mira kon karnaval ta bai den un direkshon ku hende ta yega laat, hende ta ke men e e si nos ke tene na bida no no ta mete esun san karnaval ku ta bai bisa ku e kosnan mester sosode no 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 ami simplemente komo un persona ku a traha tantisimo aña den karnaval mi ke duna un aporte den e sentido ku nos tur komo komunidat i mi ta kere ku einan nos ta kòrda e entrevista ku nos ta tin ku nos amigo Sandy Atimadora poko dia pasá kaminda tin hopi hende ku ta di opinion ku e outoridat di karnaval si nos por yam'el asina e organisashon di karnaval mester ta un instansia permanente ku sierto supervishon òf ku un komisario, si nos por yam'el asina, di gobièrnu durante henter aña ku ta keda rekaudá fondo, pensa, analisá e e e e desaroyo, e progreso di un karnaval komo un instrumento di nos kultura. Sea ku el a bini djafó, sea ku el a bini djaki djaya, kon ku bai bin nos a adopt'é i nos a nos a nos a disfrut'é. Shonnan laga nos cuid'é, paso e ta e tin un balor único, pero nos tur tin cu trape. Nos a abri, ya, djarason di shinishi, ya tur cos ta den un otro atmósfera, den un otro ambiente di mas trankilidad y tambe ta motibo pa nos tira un bista riba e spil y wak con con nos por haci tur dia pa ta un miho hende. Awendia. Nos tin diferente problema di salú den nos komunidat. Nos tin indikashonnan haltu di sierto tipo di malesa i sierto malesa spesífiko ku tin inkluso kategoria òf tin diferente tipo di e malesa o diferente órganonan kaminda e ta manifestá i un di nan ta afektá hende hòmber. Pero preokupante ta ku tin dos faktor di gran importansia. Un di nan ku e ta oumentando i e otro ta ku nos ta sigui ku miedu pa kontrolá i pa pa trata di di tin un diagnóstiko oportuno p'esei. Mi ta papiando di kanser di prostat. Ta un di e malesanan ku mas tantu ta manifestá. Segun un especialista di nos comunidad, Doctor Isa, ku ta spesialista di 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 ta urólogo i un persona ku un eksperensia grandi riba e tereno di prostat ta bisa ku pa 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 mas grave di e situashon e e mayoria di nos poblashon ku tin un un kuero un tiki mas oskur, esnan ku nos ta yama hende kolo oskur ku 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 ami tin masha bo sa mi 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 ta distingui hende ta hende pero en todo kaso si nos ta mira e pigmentashon tin un diferensia anto esei tin di haber ku nos rasa di unda nos ta bini i e rasa Kolo skur tin mas probabilidat di haña kanser di prostat. Anto den nos Kòrsou nos tur tin ku evaluá. No ta importante, mi ta papiando pasobra ta un mayoria ku tin, pero nos tur di kualke koló, chines, di unda ku nos ta, nos tin ku kontrolá e prostat i muy spesialmente despues di sierto edat. Kanser di prostat ta e enfermedat, un dje enfermedatnan di mas frekuente na Kòrsou. Mi por asta bisa bo ku kanser di prostat ta e kanser di mas frekuente na Kòrsou. Ok, ke men di e kantidat di kasonan ku nos ta weta pa aña ta hopi. Ta den rònt mi kende e operashon despues di gewoon prostat, kresementu di prostat, e operashon di mas frekuente ku nos ta hasi ta pa kanser di prostat. Ke men di tin un problema rasial aki na nan, no? Ke men di e desendensha rasa kolor skur, rasa desendensha afrikano, kanser di prostata hopi, hopi, hopi frekuente, anto ta aparese na un edat mas yòn, anto e por ta mas agresivo. Ta p'esei a lanta diferente organisashon rònt mundu ku ta tene kuenta ku e problema aki pa konsientisá poblashon mundial riba e kontrol pa haña un detekshon. Tin organisashonnan ku a lanta pa rekaudá fondo pa investigashon i pa tratamentu i un di nan a haña un yu aki na Kòrsou. Ke men tin organisashonnan ku ta ramifiká mundialmente i el a haña un persona interesá ku a reuní un grupo di hende interesá i nos a logra lanta na Kòrsou ya for di basta tempu pasá ku Kòrsou tambe ta forma parti di e organisashon di Distinguished Gentleman Ride. E ta un organisashon mundial kaminda un biaha pa aña, dia 18 di mei, nan ta selebrá un ride, un paseo riba motosaikel, tin biaha mi ta tin tendensia bisa kareda, ta kompetensia, ta un paseo riba motosaikel ku e meta pa hiba e mensahe. E paseo riba motosaikel ta bai komplementá ku charla ku kualke pais ku su kreatividat i di akuerdo ku su kultura ta hasi un evento pa lanta interes riba e tema aki. Mi tin un gran apresio pa un persona ku for di momento ku el a konfrontá ku problema di salú en konekshon ku esaki, afortunadamente el a haña e tratamentu na tempu, pero e mensahe ei a motivá su persona pa ta un di e esnan ku a lanta e yu di organisashon DGR, Distinguished Gentleman's Ride, aki na Kòrsou i ya pa e aña aki ta bai selebrá e di kuater edishon di e ride aki na Kòrsou. Nos amigo Frits Terborg. Frits, un bon bini, danki pa tin un biaha mas hunto ku nos. Plaser i danki pa aseptá nos invitashon. Masha masha danki German, e ta un plaser semper, anto masha bon ku mi por sinti kinan anto bin bek riba e topiko, ounke ta kosnan ku hopi kosnan ku no sigui papia kapia di dje, anto pero tòg bon por papia di mas di dje. Tampoco, dus ban papia over di locual ta bay tuma lugar 18 di mei. Correcto. Cu hopi placer. Correcto, correcto. E, e, m'a purba di tuma contacto cu Dr. Isa awe mainta, mi no a logra, pa check si tin algun adaptacion di estadistica na Corsou. Mi no tin e estadistica cerca mi, y pa nos papia di un estadistica bieu tampoco tin sentido. Pero nos tin informacion si Ku un di e tipo di kanser mas frekuente na Kòrsou ta kanser di prostat, sierto Frits? Sí. Sí. Awo, Bon, laga mi bisa asina, ami ta bisa sí, pero ku ku e e ke mi e e pensamentu ku mi no sa e e datosnan E datonan, korekto. Esei mi ke men, anto mi kier a duna un un sifra kisa biniendo for di un profeshonal, pero En todo caso, nos sa si cu e, e índice ta hopi alto. I ku tendensia di krese. Esei ta loke Dòkter Isa den un kombersashon algun tempu pasá a bisa mi. Awor a bin e e e DGR aki, e ride aki, Fritz. Kiko ta e meta di di Distinguished Gentleman's Ride i i i kiko e meta? Kiko e meta ta i kiko e e na Kòrsou kiko e ke men? Bon, e meta prinsipal ta, manera bo di kaba den bo presentashon, ta rekoudá fondo. Fondonan, fondonan ku ta bai na e movimiento Movember. Anto e e movishon ei ta ta rekoudá fondo mundialmente, anto ku e fondonan ei nan ta hasi testnan sientífiko òf nan ta bin ku maneranan nobo pa pa detektá kanser di prostat whatever. Pero un òf otro manera e sèn ku ta rekoudá aki na Kòrsou ta bai na e movimiento ei, anto un òf otro manera nos ta haña e benefisionan di dje bèk den sentido di medikamento, tèstnan sientífiko etsetera etsetera. Pasobra bo a papia kaba di e parti di hende muhé, hende muhénan por hasi den tèst pa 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 mira si nan tin kanser di pechu òf otro tipo di kanser, anto asta nan ta haña dispensa nan ta haña keme un yamada di di Fundashon Prevenshon Fundashon Prevenshon si pa nan bai hasi nan tèst pero pa hende hòmber no tin koi ainda bo no bo no ta bisa ey mira aki hende hòmber di tal edat nos ta kuminsá yama nan pa nan bai hasi un tèst anto kiko e tèst ta enserá pasobra kon kua tipo di tèst bo tin ku hasi pasobra si bo ta papia di tèst tèst ta ku e sanger en general ku e sanger nan ta midi bo PSA anto Mas nan ta hasi keme un un nan ta tusher bo e hende hòmbernan. Pero einan ta e problema. Esei ta sufisiente mester bin otro tipo di tèst pa bo bisa ey bo sa sin sin usa e e parti di e e e dede e dede komun nan ta bisa òf bo ta bo e ta sufisiente pa bo hasi e e parti di e keme E PSA. E kue e kue E kue sanger. sanger. Sí, sí, Como sí. e nan an- anto mi no ke ta un científico, pasobra mi no sa kon esei ta bai Correcto. dò, Ese pero mi, ese mi quiere avisar bo, y dispensa que me te interrumpí, bo, Aha. Frits. Mi no ke sinta Frits den un stoel di dokter, No. ni a mi tampoco ke No. sinta riba stoel di dokter. Atencion. Pero como quiera, ku nos a pasa den e koi, Sí. pasobra a mi tambe a haña operacion di prostat, pa motibo ku e prostat a crece. I pa mi yega na e e e e e detekshon, pa mi haña na e e diagnóstiko, mi mester a pasa den tur e tèstnan ei. Anto, si kisas ami lo no a bai kontrolá pasobra mi ta machista, pasobra no, mi no ke pa nan, anto kasi sigur awe lo mi ta tin un problema hopi mas serio. Te ainda bo tin hende hòmber ta ta redondamente ta bisa, ami no. Anto ya. Bo sa, mi mi konosé un kaso kaminda su kasá ta diferente bia ta bisa mi bai papia kuné paso bo sa kon e tin problema ku su ku su pishimentu lanta hopi bo sa kon e ta bebe hopi tur e kos den bo sa pa anto papia kuné ta bisa no dje ta bai bo sa awor kon kon bo ta bai konsientisá e tipo di hende hòmbernan aki ku si bo ta na tempu bo sa kon si bo ta na tempu bo por wòrdu yudá anto pa kada un kanser tin un tin un tratamentu anto esei ta e kos mi ta kere ku e e e rekouda palabra ta difísil e rekoudashon di fondo pa pa tur e tipo di tèstnan aki si nan lo bin den futuro lo ta bon paso bo ta mira tantu hende hòmber anualmente tene òf ta mata nan kurpo nan ta muri di kanser di prostat paso nan ta lat kòrda bon bo por puri bo por muri di dje paso for di bo kan di prostat el a plama pero bo komo asta bo por muri kuné sin sin ku ta e e e motivo di e morto eksaktamente dus dus einan e problema ta ki ora bo ta bai dòkter Ki ora bo ta disidí di bai dòkter, bo bisa, oke, awor ta e momentu. Pasobra bo ta lanta tres bia pa anochi, òf bo ta bai dòkter pasobra bo ta lanta tur rati minüt bo ta lanta fei fei kama pa bai pa bai pishi. Pasobra òf òf bo tin doló, òf bo ta mira e koló ta kambia òf whatever. Bo sa kon? Bo tin ku hasi un parti prevenshon di bo mes tambe. Anto mi ta kere, anto mi ta kere ègt den koi, si bo tin bo kasá òf bo bo kompañera ku ta ku bo, e tambe por yuda bo. Ke men di si bo tin un miedu laga. Laga e e e e señoranan, manera esun señora mi papia dje ora ei, e e ta konsiente di e kos ei. Anto si bo keda papia, papia over di e tema aki ku bo kasá, bo sa, lo ta masha bon mes. Sí, sí, sí. Mi a pone un ehèmpel diferente biaha di un señora ku ora ku ku mi kasá a bis'el ku e por bai Fundashon Prevenshon pasobra e e nunka no hasi un tèst. Anto el a bis'é pero bai Fundashon Prevenshon einan bo ta papia bo ta hasi e tèst. E di mi ke bai pero mi kasá no ke. E esposo, e kasá no ke pa su señora bai hasi un tèst. Imaginá bo. Anto el a bis'é no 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 e no ta mi a bis'é e no ta bai ku mi ke pa nan bai primi su pechunan ke kon ei no no ami ke. E señora mes ke, pero su kasá no ke. Ke. Awor e tin motibu. E bisa, no, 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 e no ke pa no bai primi su pecho. No. Pero e motibu ei por por ta ku e señora mañan no ta ei mes. Mm. Paso e Imagina señora bo. ti- mester tin algun keho ku e ke bai, Sí. independientemente di su edad. Sí. Pero eh, lamentablemente tin hende ku tin e tipo di pensamentonan ei. Awor, mm, ora ku mi a bisa, E, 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 e kos aki ta importante, pasobra kasualmente mi poko dia pasá nos a tin un kombersashon tokante di esei. Tin, tin kambionan ku bo no ta reflehá e kambio komo un problema. Anto, ora ku mi ta, ku mi ta kombersá ku amigunan, e hendenan tin miedu, tin bèrgwensa, tin, tin un, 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 kon ta bisa, un tabú di papia di e kos aki. Anto, ora ku bo ta papia, ku bo ta habri e wea, tur hende ke bin hole pa wak ki tin den e wea. Anto, ora ku bo kuminsá papia, tur hende ta bin, tur hende ta bin, nan ta kuminsá hasi pregunta. Anto, esaki, e echo ku e organisashon aki, di kual Frits ta e kabesante di e organisashon, Presidente bo ta Frits? Esei ta e posishon? Host. Host, ok. Host, e, e, a mi ta zorg pa e, e. E kosnan sosodé. Ku, E kosnan hende manera sosodé. bo, paso, mi ke, mi ke pa he, e público tambe sa ku, um, e aña aki, um, German tambe ta bai ta, um, presente den nos organisashon i ta bai yuda nos paso, um, bo ta bon na altura di e, e henter e, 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 E situashon, e situashon, si. Dus, Mi tin ku bisa ku en bèrdat mi tin for di momento ku nan a kuminsá, kasualmente e aña ku nan a kuminsá mi ta tin un par di siman ku m'a operá di prostat. Anto ami kier a kore, pero lamentablemente kurpa no tabata permití, pero mi a host pa Tele Kòrsou hasi e transmishon di e evento. I m'a kuminsá kompartí for di e momento ei ainda ku tiki molèster. Pero despues m'a sigui koperá te na e punto ku m'a ofresé mi servisio komo voluntario pa yuda nan den un kousa ku mi ta konsiderá di gran interes pa nos komunidat. Pasobra e ta pas den diferente sentido. E ta pas pasobra mi ta un voluntario nato. E ta pas pasobra mi ta ride, mi ta kore motosaikel. I e ta pas pasobra mi a pasa den un situashon ku Afortunadamente, a duna mi e oportunidat di siña a traves di un operashon ku bo tin ku kuida kurpa i bo tin ku hasi bo kontrolnan nesesario. Den e kaso di mi, m'a ku pa hende hòmber ku por tin e problema aki, m'a kuminsá sinti un tiki di difikultat pa uriná. Mi mester a pèrs un tiki, no mashá, pero dado momento mi bo sa tin bia kurpa, a m'a yega di sintié den pasado tambe i despues mi ta normal. Pero e kos ei a bir i komokiera ku mi tabata kontrolá periódikamente, te dia ku dòkter a bisa mi, Bo sa, abo tin ku hasi un tèst di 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 e flow, bo tin ku hasi diferente tèst i despues mi ta bisa bo ki ta bai sosodé ku bo. Ora ku dòkter a bisa mi así, mi a drenta den pániko. Ora ku el a bisa mi, despues mi ta bisa bo kiko ta bai sosodé ku bo, pasobra mi sa kiko e ke men. Despues nos a kòmbersá, el a splika mi i a resultá ku e prostat a krese. E no tabata un indikashon di kanser, e ta algo ku ta sosodé nos normalmente ora ku nos ta yega na sierto edat, e prostat tin e tendensia di krese. Meskos ku hopi hende ta krese su nanishi ora ku nan bira bieu. Anto si, si ora ku nan bira bieu. Anto e prostat ta krese i sin ningun tipo di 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 kon ta bisa invashon a traves di e penis nan ta hinka un laser i nan ta redusí e prostat. Ku sero konsekuensia mi no tin niun kambio, solamente ku pa e personanan ku por pensa ku despues di un intervenshon di prostat nan por haña impotensia, nan por haña difikultat di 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 erekshon etsetera, nada di problema, solamente ku mi ta pishi ku libertat. Esei ta, ami ta papia el habrí pa tur hende komprondé. Bo paga un kandela. Bo ta komprondé? Korekto, korekto. Anto e kos ei ku hopi hende no ta kere ku esei por ta un problema, pasobra hopi bia e inflamashon sí por ta pa motibu di kanser. Awor, Frit, mi no sa si bo ke kompartí algu di bo eksperensia ku nos televidentenan, kisas di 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 loke di loke bo a bo a changué na tempu. Sí, bon, no a den nos famia e ta. E palabra mi ta buska e ta erfelijk. E ta bo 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 por haña di bo tata. Bo por haña di bo tata. Mi tata tabata tin kanser. Mi no ta sigur si el a ka el a fayesé di dje, mi no ta kere pero el a fayesé kuné, si ta sigur. Anto mi tata ta el a operá el a hasi mesun operashon ku abo a hasi segun mi diferente bia. Mi tata bira 83 aña. Mi ta un edat bon ku mi por firma e kontrakt tambe mi por bira 83. Dus in ieder geval anto ma mi no ta sa ku e koe ta erfelijk. Ma mi tende despues. Anto ora mi a tende esei ami ku mi ruman hòmber nos a disidí pa bai sigui kontrolá nos mes por si akaso. Por si akaso bo no pasa nunka. Kontrolá tur aña bo sa òf diferente bia pa aña papia ku bo dòkter di kas bisa dòkter di kas. E e e pakiko bo ta haña e nesesidat pa nan kue sanger pa chèk e PSA. Anto asina e kos a bai serka mi. Pero na dado momento mi PSA a bai di bai trankil ariba subi haña un pik. Anto dor ku mi dòkter di kas a mira esei e di bo sa bo laga nos bai wak kiko ta e e e kousa ku e ta subi. Pasobra den e sanger bo no por bisa. Tin kanser of tin otro kos of souiso bo sa of tin un inflamashon whatever. Si, si. Anto e di. Ese ta un punto importante, si, berdad. Si, anto e di e di do bo ta mira solamente bo ta mira un subida, that's it. Repentino. Si, repentino. Anto mi sa dikon pero mi a warda un tres luna nei, mi sa pakiko mi ta kòrda, pero a pasa tres luna mi a bai dòkter bèk anto e tabata haltu ainda. Anto e di ku mi, Bo sa, mi ta kere ta bon pa nos bai investigá e koki. Traha afsprak ku CMC, anto e afsprak a wòrdu trahá. CMC nèt e tempu ta aya tabata habriendo, nan tabata bezig pa bin ku dòkter djafó, bo sa, kuminsá laga e lugá bira tiki operashonal. Ma mi a bai, anto e dòkter a bai sinti kuné, el a wak e. E e altura di e pesa di bo un tiki haltu esei ke men di ya nos tin ku bai tusher anto wak kita kiko anto kiko segun mi e ta chèk ora e ta tusher bo e ta sinti e grandura paso mi sa kon hende ta bai pero bai un tiki so pa sinti si e ta si e ta suave na modo di papia. Correcto, correcto. Of e ta manera, si e ta sinti cosnan cu no ta bon, e por bisa. Of e ta gevoelig. Ke men si e mishi, lo mishi cune, anto lo mi reacciona. Exacto. Di tres cosnan segun mi el a wak. Anto den mi caso, e no, e no ta, e no tabata grandi, e no tabata ta tin, ke men. Irregularidad. Irregular, anto e no tabata gevoelig. Ke men di, ami. Tabata pishi, ta oriná masha bon mes. Niun, niun, imaginá bo, niun klacht. Niun problema. Niun problema. Solamente e subida di e Di e PSA. Imaginá mi si, imaginá bo si mi no lo a bai Kontrolá. kontrolá. Mi ta keda pishi bon, pero tanten den mi prostaat tabata tin un kanser, así ta bini achteraf. E no a, e no a hincha ainda, pero e kanser tabata Un kanser agresivo. Oh. Ta tin den dje pasobra e dòkter bisa bo sa mi ta keda bon pa nos traha un CT scan nan a traha un scan a bai den e aparato anto e mesun dia el a wak e potretnan e di bo sa mi ta mira sierto puntonan ku ta un indikashon pa nos mester keme hasi un biopsi anto e biopsi a hasi anto esei si ta un tiki. Tricky. Mi no ta gaña bo, e ta un tiki doloroso. Pero bo ta pasa dje fácil. Lié. Pasobra esei ta skapa bo bida. Korekto, korekto, korekto. Bo tin ku pasa di sierto kosnan ku, ku, in ieder geval, esei mi a pasa dje na kue 12 biopsi, bo ta na riba kweek, anto dies dos siman despues mi a bin bèk, anto mi bai sinta ku un otro dòkter, anto el a wak kos, e di mi, Meneer Borg, bo tin kanser. Asina mes el bisa mi. Increíble. E di ku mi, Meneer Borg, u heeft kanker. Na holandes bisa asina. Di oh, ok, ki nos ta bai? Sí, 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 sí. Ente Mi ta nan, imaginá mi ku bo bida a hasi asina aki na e momento. sí, bon, no direktamente, si a bin despues, ora bo bai sinta rus a pensa kon mi di bo sa, ban, ban, ban challenge e koki, paso e, e, e geruststelling ku ami tabata tin, ta ku no ta tin niun indikashon di plamamentu. Esei ta importante. Bo sa di plamamentu. Anto si e lo a plama, bo por sa nunka unda e ta plama, anto kon e ta kore den bo kurpa. Sí, sí, sí. Bo sa kon? Pero mi tabata na tempu paso mi tin kuater aña kankervrij na Mundial. Danki Dios, danki Dios. Bon manera, dus. I, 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 i parti hustamente di, di tuma e desishon oportuno di, di follow up temporalmente kiko ta e situashon. Hopi hende ta bisa, no, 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 e koi na ta, na, na, ta, a mi ta hasi mi, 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 te, mi PSA i e ta, Frits a bisa un kos importante awor Mm. ku bo po, bo por sinti bo bon bon, Sí. pero bo tin un problema. Sin sa, no? Sin sa, sin sa. Ke men ta bon pa bo, pa bo, pa bo sa den bo famia, historia di bo famia. Korekto, Si bo korekto. tata tabata tene pasobra mi tata defunto no tabata papia dje koki ku nos. Pues e tabata pe un tabú tambe. Sí, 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 sí. Bon mané? Sí. Imagina bo si ta tabú awendia. Kòrda añanan anterior, Bon mané? hopi aña pasá, e koi no ta, i, i te ainda. Ora ku mi ta bisa te ainda, mi ta bisa televidente, mi ta bisa e kos aki pasobra tur dia mi ta papia ku hende. Bon, kisa tur dia ta un tiki di mas, pero regularmente mi ta papia ku hende i nos ta papia di e tema aki. I hopi hende no ke hasi test, no ke kontrolá. Tin hende ku tokó ora ku nos ta papiando dje kos aki, e kos ta bira wega, e kos ta bira chiste i i te nan e kombersashon ta yega i tempu ta sigui pasa. I ku tur ku tur seriedat mi ta bisa ku mi konosé di hende ku a bisa mi ora ku mi a bai kontrolá nan a bisa mi no tin nada di hasi no tin nada pa ku por hasi. Sí. Anto esei ta tristu. Esei ta algo ku nos por prevení. Awo, nos a ban pa un break komersial, ora ku nos bini bèk, mi ke papia un tiki ku Frits pasobra e e fase aki di e kombersashon, mas ku un entrevista, un kombersashon habrí, ta hustamente pa bosnan sa ku e kos aki no ta wega i ku e kos aki ta ameritá bo atenshon pa mañan bo yunan no keda sin tata, pa mañan bo famia no pèrdè e kabes di e famia, bo mama no pèrdè bo yu, no pèrdè su yu, pasobra lamentablemente nos no nos en den e generalidat nos no por bisa ku nos ta konsiente di e riesgo ku e falta di kontrol ta nifiká. Anto tiende ku tiende ku ta bisa paso e kos frit di wega mi ta bisa ele paso tiende ku ta bisa ku nan tin miedu di angua. Anto den e hasimento di chiste ku semper ta bin dilanti paso e kos aki ta un tema i ta p'esei nos tin ku trata el e habri paso semper ta bin un chiste dilanti pa e asunto di di e touchmento ei ku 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 Anto Fritz kòrda a bisa. bon German tin tambe kanser di testíkulo no? Tambe no. Anto Tambe. esei ta un otro tópiko. Paso, nos a bin bek riba Nos a e bin bek riba sí. esei, ora nos bin for di e break. Pero pa mi sera e kapítulo aki ku te hasta den chiste tin hende ta bisa mi ta preferá ku nan ta hinka e dede pa chèk ku pasa mi un angua. Anto tur esei ta bira chiste, pasobra tin un persona ta bisa no e tin teror di angua. Anto e angua ta necesario tambe. E dokter ta bai disidí ki ora ta e angua, ki ora ta e dede, pero e ta importante pa kontrolá. Nos ta ban kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bek ku mas. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania. konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Desishon, 3000 kas pa pueblo rònt Kòrsou. Hòmber konfiabel, Gilbert Ricardo. Vota Mihó Kòrsou! Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. M'a kere ku semper akinan ta free zone. Mi tabata sa ku no ta free zone mas. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Awor, ban chèk huntu kiko tin aki. Lo bo konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo y bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, belek barata, pan cayente. Busca di bo duchi crioyo. No bay niun caminda, ta bon bini ta bo cas. Wow! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi dje luna mi ta bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap den mi a tabli djasabra tambe. Djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Alivio. Kuminda mas barata. Hòmber konfiabel. Gilbert Ricardo. Vota mihó Kòrsou! Televidente, nos a continua cu mas di nos programa eh, Bon Nochi Corsou, awe conversando riba importancia di un organisacion cu a surgi uh, cuatro aña pasado en nos comunidad y cu ta Distinguished Gentleman's Ride. Eta un, un, eta un, un paseo riba bike, riba motorcycle, pero e ta un, un organisashon ku ta rekerí di henter un logístika, paso e mester kumpli ku henter un protokòl universal ku tin mundial, paso ta sosodé riba diesocho di mei den tur pais ku ta afiliá ku tin e organisashon aki, mi ta kere ku el a plama rònt mundu di tal manera ku tur kaminda ta sosodé riba e mesun fecha, pero e ta rekerí un logístika i un organisashon ku ta bai kondusí na un evento ku e úniko meta pa konsientisá hende hòmber i hende muhé tambe, paso e tin ku stimulá su kasá pa kontrolá tin biaha si e hende hòmber no ta tuma e desishon riba importansia di e e mi no sa si nos por papia di prevenshon pero a lo ménos di un detekshon trempan, early detection, di un posibel kanser di prostat òf loke Frits a akotá awor ei kanser di testíkulo. Nos invitado Frits Terborg. Frits ta presidente, mi ta bisa presidente, pero e ta kabesante di e organisashon aki na Kòrsou i ademas di esei ta nos invitado pa kombersá riba e tema. Nos a papia awor ei hopi di loke ta e malesa, tur e e e e e kosnan ku bo por hasi pa detektá. I un djis aki nos a bai papia un tiki tambe ku tin e e ingrediente aserka di kanser di testíkulo. I e organisashon aki ta boga tambe un tiki pa e parti emoshonal di hende hòmber. Tin hopi malesanan emoshonal, pa nos no bisa malesanan mental, depreshon, etsetera. Tin un kantidat di kos ku nos tin ku estimulá nos hendenan pasobra mundu shonnan ta birando un kos. Tur dia tin mas motibu di preokupashon riba e mundu aki. Pero promé ku nos sigui, nos tin kosnan interesante pa nos papia di dje i entre nan, si nos ta papiando di detekshon, di motivashon, di salú, nos tin ku papia di Lab de Med. Dikon? Pasobra Lab de Med ta un di e organisashonnan mas importante den nos komunidat pa loke ta trata detekshon. Lab de Med ta un organisashon ku a sa di duna nos komunidat servisio durante 45 aña i ku e úniko meta di kada biaha oumentá nos protokolnan di servisio, nos manera di duna servisio i e kobertura di nos servisio. Lab de Med awendia mi ta tribi di bisa ku ta un organisashon modèl den nos region i ku ademas awo a habri tambe su sentro di detekshon. Si bo ke hasi un CT scan, si bo ta hasi un echo, si bo ke hasi loke bo tin mester, Bo por hasi uso di nos fasilidatnan aya na Rooseveltweg, kaminda bo por hasi un screening kompleto di bo kurpa a traves di e servisio ku kombiná ku nos laboratorio manera semper Lab de Med tin na bo disposishon. Lab de Med, Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bon Bini Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente, produktonan fresku i un servisio úniko. Nos panaderia ta traha konstantemente pa tin pan kayente tur ora na bo disposishon. Nos piskaderia i nos karniseria surtí, i muy spesialmente kuaresma na kaminda, obviamente nos tin ku surti nos mes Aya na e piscaderia di Bon Bini Supermarket, productonan fresco ta bo servicio pasobra. Bon Bini ta bo Bon Bini ta bo cas. cas. Wow! Na nomber di Sambil, tur loke nos a biba den e temporada di carnaval na Sambil tabata momentonan dushi, momentonan cu nos a comparti den famia pa loke ta trata ambiente dje lugar, muziek, E kantidat di kosnan ku ta tin na bo disposishon den kada un di nos tiendanan, pero e kurason di Sambil, e ambiente di Sambil, ku ta un ambiente kreá pa nos ekipo di marketing pa henter famia ta keda vigente i den e temporada ku ta bini tambe Sambil ta adaptá nos eskema pa asina bira e sentro di reunion di e famia di Kòrsou. Sambil, the only, the one and only! Ademas semper nos ta bisa ku nos ta hopi, pero hopi mas ku un sentro komersial. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un servisio di kual kisá hopi bia nos no ke ta kliente, pero algun dia nos mester ta kliente i obviamente pasobra ta algo ku nos no ta bai skapa di dje. E momento ku nos tin mester di dje ta varia i e por sosede di un manera inesperá, un manera repentino. I ta p'esei nos ta rekomendá bo di tin tur bo kosnan reglá na tempu, pasobra un aksidente, un atake kurason, kosnan ku por sosede den nos famia por ta motibu di un kore-kore òf por ta ku nos mes ta dispidí di e mundu akí sin yama yo i nos ta laga nos famia ku un problema grandi. Ta p'esei si bo ta bai seka nos, bo por paga poko poko, bo por hasi uso di nos funds, bo por hasi uso di tur e fasilidatnan ku nos tin pa tin tur bo kosnan reglá i si algu sosede, Laga e tim di El Señorial atendé pa bo, paso hopi bia e doló mes nos ta nos no ta permití bo atendé loke bo tin ku atendé. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. I na nomber di Curinde, Curinde a bira un organisashon, ni sikiera nos por papia di un organisashon lokal ni regional, un organisashon internashonal ku ta promové e nomber di Kòrsou rònt mundu pa asina Hasi e e punto di komersio pa loke ta trata zona franka di nos region e punto preferí di kualke komersiante, di kualke inversionista, pa nos logístika, pa nos organisashon, pa nos fasilidatnan, pa nos ubikashon i pa nos filosofia di trabou. Curinde ta un organisashon vital pa nos ekonomia, ademas di nos free zone tantu na Hato komo na na Pier. Tambe nos tin ku na haf, tanto na Hato komo na haf, nos tin ademas nos parke industrial na bo disposishon, fortifikando nos ekonomia. Sera nos a kontinuá ku mas Distinguished Gentleman's Ride, un organisashon, un evento ku ta bai atrobe trese un momento di konsientisashon pero di divertishon Pa nos komunidat, paso esun ku ta kore ta disfrutá, esun ku ta para kanti kaminda pa wak, paso no e ta un e ta un manera bosan por mira den e imágennan, e ta un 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 kareda, un ride kompletamente otro. Tur hende nèchi bistí, nèchi prepará pa asina kompartí un hornada di konsientisashon. Frits, nos a papia ora ei promé ku e break komersial di kanser di testíkulo. Tambe e ta algo ku sa susedé. Sí, paso e cosa ku mi ta lesa den e e e e e lokual e movimiento November ta trese dilanti, anto e kos a buta mi spanta paso tin komo un sinku shen mil i piko hende hòmber ta muri di nos di di mata nan kurpa mundialmente. Pasobra nan tin algu ku nan testíkulo òf nan tin kanser di prostat, anto nan ta keda nan ta pèrdè nan nan machismo. Motivashon, Sí. sí, nan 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 ta pèrdè algu, ke men nan ke biba mas. Sí, Nan ta biba nan a pèrdè tur nan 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 autoestima, Sí, nan, sí, sí. eksaktamente. Anto ke men di kada un sekondo ku nos ta papia, somewhere den mundu hende hòmber ta mata su kurpa. Por imagen wak bo esei. Ta hopi tristu, hopi tristu pasobra ya un of otro manera nan por yuda of of nan a keda den un situashon mentalmente destruí no di papia pa nan disidí nan no ke biba mas den e mundu aki pa e motibu ei. Awor e kanser di testikulo manera mi a komprende ta e por wòrdu kou e ta den e edat di dieskuater diesdos dieskuater pa kuarenta kuarenta aña. Ke men di Hopi yong. Si hopi yong. Pasobra wak no mi ta kere ku e e e kanser di testíkulo ta wòrdu kousá dor ku muchanan ta nase anto e te e testíkulonan nan tur dos no ta baha un ta keda skondí anto un ta ta baha pero tin bia mi ta hasi e e wega di punta tata di yu yunan hòmber bo yega bo yega fula e e si nan tin tur dos komo nan ta mucha anto niun no a hasi koi òf e mama. Bo yega siele, no ta si koe. Anto imagina bo e mucha homber ta bira diesdos, diestres, dieskuater, anto e ta kuminsá bira Seksualmente aktivo. Sí. Sí, sí, Bo sí, komo sí, ne? sí. Anto e ta bira E ta un para e problema, wanta. sí. Of, of bo sa den tur un kopo sosodé kuné ku ta Bo bisa tin mi di razon. ke e ta hopi straño ku mi tin un anto mi no ta kere, mi no ta kere ku e lo bai bai su mama bisa mama mi tin un testíkulo Sí, kiko ta e sí, problema anto sí, kon sí, bin sí, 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 pa sí, mama sí, bisa sí. laga mi bai Sí, e tin- bo tin razon, bo tin razon, bo Bon, tin anto razon. einan bo ta mira ku tin hende hòmber ku ta gewoon ta mata nan kurpa. Sí, sí. Wel, ta importante pa nos estimulá mamanan pa asina e baby nase Ora ku bo ta haña oportuno, fula nan pa chèk ku nan tin tur dos testíkulo Mi no afó. sa, sí, mi no sa, mi no ta dòkter, pero mi no sa si e No, ta, pero si e ta, e ta dal in mesora, na, den un No, sierto. ta p'esei mi ta bisa, ora ku nan ta konsiderá Sí. oportuno, ya, a mi ta bisa fula pasobra ora ku bosan ta baña e yu, Sí. bosan por, pero tòg e dòkter sigur ta e mihó aliado den e kasonan aki Sí. pa puntra e dòkter. Mi ta suponé ku e dòkter ora ku e baby nase, e dòkter ta hasi un chekeo inmediato. Sí. Pero tin bia e baby asina chikitu, e, e, e cosa ta kuminsá desaroyá Sí, despues. e, e testíkulo skondí mi tin asina, esei ta kousa e kanser, no? Ya, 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 ya. Well, ta, i ta p'esei nos a bisa, no? Shonnan, kada kos, nos kurpa ta asina sabí ku ta avisá tur kos. Ja. Loke no ta visibel, e kurpa mes ta sende un alarma i ta importante pa nos atendé, sea seka nos mes òf seka kualke miembro di nos famia, kada kos ku por manifestá abnormal, bai dòkter mesora paso e no ta por nada e ta Ke sosodé. meni, nos no ta dòkter. Nos Ke meni, no ta dòkter. Nos no ta bisa nada ku ta kontra Korekto. lokual un dòkter por bisa Korekto. un mamiu. Korekto. Ke meni, Sí, pero sí, sí, sí. esaki ta parti di e, e konsientisashon Korekto. pa bo bai, Korekto. ey, si bo, Sí. si bo tende dje, Sí, anto sí, pensa sí, sí. mas, bai bo dòkter di kas. Korekto, In korekto. ieder geval, e parti di e, e, e kanser di testíkulo. Korekto. Pues ta hopi peligroso. Hopi peligroso. Frits, awo e organisashon aki a lanta, manera bo a bisa den e inisio, pa rekaudá fondo pa hasi investigashon tokante di kanser. Sí. Es desir, Sí. ku e e ride aki ta pa rekaudá sèn. Rekaudá, sí. Anto te awoki e den e kuater aña, mi ta haña pasobra kada un dòler ku nos ta rekaudá, nos ta rekaudá e ta pa e organisashon. Pa e organisashon. E ta pa e organisashon Kap mundial. Di nan ta na Australia, Na na Australia. nan lanta. Ok. Anto e sèn ei ta wòrdu usá ku nan ta rekoudá, segun mi na aña pasá ta 57 miyon Ok. dòler nan rekoudá mundialmente. Ok. Anto e plaka ei ta wòrdu usá pa pa tèstnan sientífiko, manera Correcto. bisa remedinan, Correcto. keme kongresnan pa dòkternan bai siña di otro, etcétera, etcétera. Ok, ok. Anto e aña e aña pasá no te awor ke nos a rekoudá diesocho mil dòler. Diesocho mil E ta parse tiki. Pero e ta suma. E ta suma, pasobra e ta parti di e total. Correcto. Pasobra ku diesocho mil dòler bo no por hasi nada na Kòrsou, na Moni Correcto, Papia, correcto. pa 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 yuda Pa- e pa- e pa- kousa Si, aki. correcto. Dus dus esei ta e e e e e e meta mas grandi, pa rekouda fondo, anto mas selebrá bida. Pasobra Korekto. bida ta di hopi importansia. Si bo no Klaro tin ku bon si. salú, anto esei ta p'esei nos a hinka e, no nos, e organisashon ta a hinka e korementu di motosaikel, anto esnan ku tin motosaikel sa ki bo ta sinti ora bo ta kore bo bike, Si, bo sa, si, bo ta si, si. bisti e biaha bo ta bisti nèchi bistí, bo sa kon ku bo tashi. Mi ta kere bo ta bai buta den bo promo tambe di Sigur, kiko sigur, sigur, kon sigur. hende mundialmente ta set up pa e dia ei. Laga nos Sigur? tira un bista kon e ta sosodé na Kòrsou i kon nan ta promové pa estimulá tur e motociclistanan rònt mundu pa partisipá dia diesocho di mei. Mi tin ku bisa by the way mi a komprondé ku ku tin un movishon grandi na nos bisiña Venezuela tambe a desaroyá e movishon aki basta grandi hopi bike Nos amigo Rolando Salazar, hopi di bosnan, e ta un artista, imitador masha konosí, e ta un di e miembronan di e organisashon aki na Venezuela, ke men komo muestra ku e ta un kos ku no ta sosediendo na Kòrsou so, e ta sosediendo na diferente pais. Awo, si akaso algun hende por bisa. Sí, pero dikon no ta invertí, paso Fritz a bisa algo sumamente importante, dikon no ta invertí esei aki na Kòrsou? En bèrdat, pa un kousa kaminda nos no tin ni e fasilidatnan di estudio sientífiko, nos no tin ni sikiera hende dediká lokalmente na estudionan sientífiko, mihó bo ta kohe e 18,000 ei bo ta hink'ele den un organisashon ku nos tin e garantia ku nan ta bai pone huntu i hasi estudionan avansá ku mañan ora ku ta p'esei awendia nos por operá ku laser na Kòrsou sin ku mester habri bo pasobra dòkternan eifonan a reuní pa wak kon nan por a usa laser den operashon i tiki tiki a traves di añanan a bin resultá ku por a diseñá un aparato ku awendia e operashon ta hopi mas fásil i ménos doloroso. Dus na un of otro manera e 18,000 dòler ei, bo sa, e tin su balor. Claro ku si, claro ku si. Pues no laga nos wak un pida di kon esun di aña 2022 a bai i despues nos a wak un pida kon e promoshon ta tuma lugá rònt mundu. Pues nan asina e promocion ta tuma lugar y asina nos ke tambe eh, desea bo ku ku eh, si bo ta corredor di bike, si bo ta corredor di bicycle, bo eh, bo bo por haña tambe e motivacion pa participa. E ta algo Akinan e kasánan tin kos di bisa, e señora, e kompañera, diseñá un kos pa bo kasá bisti nechi di bo sa, stimul'é, tin bia hende muhé ta un tiki mas detayista den e sentido, tin bia, ya, mi pa koe trabou mi tin ku bachá tur dia, pero akinan bo por duna bo kreatividat rienda suelta, manera nan ta bisa na spañol, lòs bo kreatividat i hasi di e dia uno mas, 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 bo sa, mas pret, mas yamativo. Frits. Um, ken por partisipá? Ken ku ken por partisipá? Bon, eigenlijk tur hende por partisipá. Tur hende por partisipá. Si bo tin un scooter of loke sea, si bo tin un vintage scooter, bo tin un bike, un cruiser, no racer, nos ta nos ta bai tuma racers. Ok. No ta nos ta no ta eh, nan ta keda excluí. Ok. Nos ta bin ku tur tipo di bike bo por bin, pero no e racersnan. Anto, um, sòru pa bo bike ta ok. Sòrg ke ta limpi, sòrg pa manera bo dia ora ei bo bo bisti un trahe ku ta bisa ey ami ta bai sali e dia ei ku hopi plaser, anto mi ta bai sali esun mas mihó bistí. Pasobra nos tin pensa pa esnan ku ta bin mas mihó bistí nos ta bai duna nan un un rekuerdo, anto esun pa pa nan no di papia un e no ta bira un kompetishon pero pa esun ku ta bin mas distinguished pa haña algu di nos, anto Esei ta bai ta e promé bia den e aña aki nos ta bai sòru pa esun ku ta rekoudá mas fondo, pasobra esei ta posibel via bo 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 account. Tambe ora bo ta bo ta bo ta schrijf in, bo ta bo ta registrá, ora bo ta registrá bo ta haña bo ta mira tur e datosnan, anto e manera kon pa rekoudá e fondonan. Frits, Un danki special, mi ta kere ku pronto nos lo nos lo bin ku mas informashon. Eh, en todo kaso, kualke kos bosan por tuma nota di e telefon riba pantaya pa kualke informashon, si bosan ke haña algun informashon òf si bosan tin algun koperashon ku bosan por duna tambe libremente bosan por tuma kontakto ku e number di telefon riba pantaya. I asina aki nan ta duna bo mas informashon. Un danki spesial na nos amigo Frits. Un placer Frits. Éxito. I un danki spesial na bosan pa e sintonia. Te na nos próksimo programa pa nos topa otro i bisa otro. Bon nochi Kòrsou.